Babusing Bey aphan truck patong ajok akeng chinglokpet. Lasi isi kechelangji aphan kethe keding atum aphan kerap kachohang. KSA atum pen pajirpi ponsi HSLC, HS lapen graduate asatlang kinjir atum aphan karcho pon. JJM scheme pen chejong along kaselam pon asai ke-oi. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Pirthe along ajat asai le choklem chodamji pusitame ekeng hongni abang kemesen abang akenangsot do. Ekeng ehong bak jongsi nahini dundak le putangte ajat asai le choklem chodamji aphan ta thedung kesung doji. Bonta Lumbajong MAC constituency keparlo pon Manja pen kahelo kilometer 3 an bak dolang Dimasa lakha kethom Rongbong Tisso arong amekar karlitang Khoya Bey lapen Mirpon Ronghangpi atum asopo Babusing Bey arnivang asai kechoklem dam ason kechongdat dam ver ason kebar ahut tovar ebeng an anung pen ihum adampar abang ahirang tangrak pen kepatong ajok Babusing Bey abang akeng abang chinglokpetlo. Tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital alongsi isi chelang ponlo. Bonta tangka kaduri pen ajoksi akeng kechinglok abang kechepame pon thekthedetlo. Babusing Bey abang ihi nat akeng kechinglokpet ajok nonke ajat asai sitame chongdat dam thekthedetlo. Babusing Bey atum asomar arta bikrai lang lapen lahai osomar atum aphan ani-om kepacholongji mate kechelanaji aphan bang hem kachongdat damji aphan sitame akeng kechonglokpet ajok non abang kesung dokoklo. Lasi isi kechelangji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong local MAC Johnny Timung atum aphan nangravek tha pusi kachiningri pon. Lapen komane aning keme pen jongsi kerapdunsi ning hangli putangte account number 7467010019115 lapen mobile number 8413031496 along humri iknon. Ta hem along ke nangli sikiri karlan lo. Ke non ke nangli maju maju ako abang ke neli bela neli hem so si. Mane sarpi sabura song jala he. Mane hem men abang ke akleng lo. Mane nelitum pen akleng kavedetlo mati. Amatsi kadokave kiri karlan sitame la nelitum abang si chepatirpi nangkok. Seta non abang ke neli abang ke la neli kingtham lok-ikpetlo. Non abang ke hem asarin ave si lapu. Hala oso abang ta atma avelang pulo tangte chulang iri redet lang ke. Oh, iri redet. Sitame asai jokje chu nangkok amatsi tekang kita jokjedetlo, nangli sita ri thekthedetlo. Kalang iklo. Tangte la nangli ketok bom ke kopi ahormu iklo? La neli dawai pini ta chu-endam imu detlo siam lo. Lasi la hapi ta dawai si sap sup ba kachorot kom ji mini pu amatsi. Lapusi ini bonai thabara. Oh, mane la chorotlo putangte laso kachorot dawai anta chonam imu avedet si nangli pu habit haram abap ahui pini si op thabre lo ke di. Kalang iklo. Oh, to, to, to. Choi. Pung lang tha. Nangli la nangli keng kachinglokpet kopi koson pensi kachophu ikloklo? Accident pen. Oh. Alam abang ke March 25 arni kam chedamji pulo. So dam bom ahut truck abang ta prapchet. Amatsi koson pen ne koson pen ne ma la neliphan tong tekang phitlo. An neli keng lok-ikpet. Oh, agari pangthekdun thekthe di? Pangthekdun thekthe. An la neli ri ta lok-ikpetlo. An la neli ri abang ke medetlo. Non neli keng abang me kedetlo. Oh, March pulo tangte chiklo jon phli lo ke di? Oh, chiklo jon phli an. Nanglitum konatlo la medical college pini chelanglo ma? Oh, dak Diphu Medical College. Dak accident det pen medical college si chelanglo. Pas din pas rati an dolo. An la neli mehang bethi ta mek sedele he la neli mehang ta. An la an abang ke roilo lapu lapen lahai abang ke langlo. An la neli keng lokpet along abang ke amek ta ingkok ivang le he la. Ari pinang tet pot. An lahai abang ke men thu thu prang anlo. Amatsi keso card pini chebonai no pu alangtum abang nangpulo seta ration card ave yar ave amatsi la keso card pini ta bonai longledet ajat le he. An operation nangji pute non pas din an chohong nanglang pulo. An mo kejut mane ajirding thu-o pulote mo an abang ke ingtipet nangpu tahai lo. Apotsi khoros ta kave tangtang lo amatsi lapu chingvai le he amat siam along dam iklo Balipathar. An hadak chelanglo chiklo jon thom an par iklo an me kedetlo. Amatsi alangtum abang nangpulo netum bang aphan ko-an ne ta pamedunlo ta nang abang ke kopulo ma. Non netum ini batai hini kethom ke open siang thek chelonglok titi seta nangphan abang ke chiklo jon thom an ta parlo. Lasi nang non, abang ke non anta mane angthek avedet jalo bo. Kacherapji aphan angthek avedet. Angthek avedet. Oh, tangte, ladak ahem ke nangli tong hem arpul ma, ma nangli pen, mane kiri karlan abang dolang ma? Aveklo. Nangli anchot lo ke di? Neli akleng si lo. Neli bong atum banghini dolang. Inut abang ke lata aphrang operation. Oh, te non ladak abang ke non nangli sodetlo, ladak an kiri pine ke komatsi ri-ikbomlo ante non abang ke? Batu ta avelo, la kebir osomar abang lapu hajira pini chodunlo, anke non hem asor abang methang ta kecho kejun lapen osomar pini ta do mati di, osomar pini akibi abang non 8 ma running lo, akleng abang non 3 bosor running. Oh, akibi abang 8 ma avelang? 8 ma avelang. Tame tekangkoksi, Oh, la osomar tekangkoksi hem asor abang hajira pini dunpo. Oh, nangli klem un-edetlo ke di? Oh, klem un-edetlo. Neli abangsi oso pini cho-en unpo sonjala. Oh, nangli kesodet abangsi angko oso ta ora thu nangkok ya lo ke di? Upai detlo, monit si avedetlo ke ante. Oh. Tangte nangli la non akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli pini kachiningri ason do ma? Inut banghini aphan seta me neli laso alam abang ke kerap nanghang pitha pini pusitame chiningrilo seta madu ta neliphan nangklempi abang avedetlo he. Neli methang le chedam nang ta un-e, gari pini ta chethap un-e ason jalo. Lasi non ilitum asar lo. Tuliram Ronghang akehai aphan sitame chiningrilo, lapen inut banghini kethe keding aphan sitame chiningrilo. La neli keso kechelang aphan asap subak nangrap asonte labangsi asap ning hanglo. Oh, kalang di. Oh. Lam abang ke non abang ke khorcha ta kavelo, kecho aphan ta kasiksaklo. Eson ithe masi non abang ke hem si do nangkoklo ke di. Oh, along kaprek le chelang sitame avarsai tangka maha avedetlo. So alam lo. Lasi non abang ke pai kave si nangli hem asor si la oso bihek lang sitame tekangkoksi kecho aphan ri do nangkoklo, nangli upai avedetlo ke mati di. Kalang iklo. Oh, to, to, to. Choi. Lumding Rural KC Khangthang Head Branch atum pen pachirpi ponsi lakha throksi Socheng Dhenta constituency Angjokpani High School along HS, HSLC lapen BA asatlang ke-undun bang 222 ariso ejang atum aphan karju pon. Langkhang Head Branch amei aphu Rupon Sing Rongpi pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen MAC Kache Rongpipi, KSA Kaziranga District Committee amei aphu Santosh Rongpi, konchunbang Dhaneswar Singnar, Angjokpani High School SMC amei aphu Komol Teron, East Karbi Anglong Kisan Morcha akonchunbang Khorsing Singnar, Angjokpani High School Headmaster Monsing Teron, lapen kaprek prek manpeng kedo atum ta chetongdun. Socheng Dhenta constituency angkang along lothanbang atum jongsi asai cheklem damde lapen lotham damde pin pen hem chetotlun pensi jongsi achiklo bainong chodenglok le putangte lapuson lothanbang atum aphan ke sodak pen saiji pusi MAC Kache Rongpipi pen pachini pon. Media atum laso aphuthak alam nangkarju pon. Ne methang ta an ke try lo. Ne ladak di padam longleji lapen ladak kedai kaike mata class kedo nangji pu aphan abang ke. Un-an ke ne methang ta try lo sitame latum konat pen lone damde ta titi lapen ako transfer ta cheponjoi titi. Laso aphuthak alam non ta ne long ta application nangpitang ta do. De sodet. Ke lasi sodet pulo tangte ne haladak nangtum local EM aphan ba MAC aphan sitame ne arju titi. Arjuje pulo tangte titi. Tangte. Along pen along te aningkan ningkan na damde do bai do laso Laso aphuthak. Bosu abang ke laso aphuthak abang ke kodak ta school tong damde lone ke la abang ke netum ta, ne ta un-an ke la netum local amonit lo, local committee atum ta sitame lahai report ta si latum report kisuman along nangpilo, kisuman along nangpilo. Lapen kisuman along ke ne methang sitame je hem latum aphan kepado aphan pusitame ne methang sitame la local committee atum si hem kimlo lapen ako ne methang si ting pini ne rapido. Seta latum do damde la. Ti hem nangkim pinoi, netum dopo. Anke latum do damde pu lason kechokche lo pusi pulo. Kalilo latum la teacher atum aphan hang nangpo, patu nangpo dang, school sitame pathan nangpo. Tangte baideo non kethur mi ove kimi la lo charli riso ejang atum aphan nangli ahin pen kopilo lamthe paklang ponpo ke? Non kethur mi ove kimi atum abang ke neli ahin pen ke jige lapulo ho je non methang ajagat, methang adim tame atum ta charli pame nangpo, dam pame nangpo, do pame nangpo, athema non lom ke kalili kalanglang, kecho abostu pusitame lahai ta dopik, lapen ako non lahai mobile enpo, lahai mobile sitame kalili kalanglang mobile sitame klangpik titi, lahai pen ta pine kimi sita do, khengno sita do, Lasi non ove kimi atum abangke, student atum abangke lahai abang chere dotu, lapen ephrang kopima nangkeklemji, kopi pu potiji ma lahai abang podi pamena. Lalo pulotangte nangmethang nangkeng charcha ponpo, nangmethang ahem ave pusitame ba methang alongri pusitame charcha pon thekpo pusi. Chuningri. Non kikhibom BJP government atum pen rong rup arat atum aphan joike pen lapen mesen kejun alang kipiponji aphan pura Jal Jeevan Mission mate chek pen JJM scheme sitame dengponlo. Lapen Karbi Anglong sitame labangso scheme ke penang an ke rong rup alo paleponlo. Bonsitame inut banghini contractor atum tangka amek kedo pen ajoksi labangso asai keklempon penang an asai thekponlong. Lapusonsi contractor Longkini Teron pen JJM scheme pen kesalampon Thedong Tovarpi arai along JJM scheme pen alang kepon alangpong abang kipip kang-arpik ajoksi gari motor sitame koidakdakdetlo. Non abangke labangso alang ke rong rup along kepale nangji alang abangke non abangke ledam thekthedetlo. Lasi prapjin pen labangso scheme abang puthot nangselamthu nangji pusi rong arat atum pen chiningripon. Pini abirta ke la-an pensi kangtonpon-iklo, domi thangmi kardom.